Ntawm no kuv rov qab tuaj qhia ib tsob tshuaj na. Tsob tshuaj no mas yog ib tsob tshuaj mob laug, cov lub qos lub uas tus qhia hauv mas lub qos hauv mas coj los teev qhov muag na, teev qhov muag yus ua tshum, mob qhov muag liab, hu ua qhov muag hlav, mas coj los teev zoo tshaj plaws na. Ho kho uas mob ntsws, qhwv raug tes, muab coj los qhwv lossis muab cov kua coj los tso, tsoo coj los tso kua rau lub qhov nqaij, kuj hlav nqaij zoo heev na tus no na. Tus no yog ib tug uas peb Hmoob hu ua txhab txhim no, mas zoo tshaj plaws. Tus no mas ib txwm kuv yeej tsis pub tu na. Tus no mas yeej cog nraim cia coj los teev qhov muag tshum mas zoo tshaj plaws na. Tus no mas tsis muaj ib yam tshuaj yuav zoo npaum tus no na. Tus no mas tshum lub qhov muag hauv tso ntshav liab tag los koj muab coj mus teev rau yeej zoo hlo li na. Nws raws tau cov tso ntshav, cov kua ntshav tuag hauv xam tag mas, thiab cov uas laus zog es qhov muag pheej tsis tshua pom kev huv lawm, saib ntawv es pheej tsis tshua pom zoo, koj muab coj teev rau qhov muag huv tuaj, pom ntshiab tuaj na tus no na. Ua tsaug rau sawv daws ho coj mus saib na, coj mus siv na. Cov nplooj zoo no. Hauv plawv mas liab liab li no na. Tawg cov paj zoo no na. Zoo tshaj, coj los teev qhov muag thiab qhov nqaij to mas qhov nqaij tsis ua paug hlav zoo heev os.